Hi there, welcome back to the channel. Boroni Sani MP Delhi Parliament Dani Tribalization एबा ST होनायनि बेरेखायै बाथ्रा बुंदों जोबोद गोग्गाथाव बाथ्रा बियो बिथांमोनहा जुजिदों पार्लियामेन्टआव जुजिथारदों जेन्नाय देरहानायनि बाथ्राया उननि बाथ्रा we should not care about this right now let us forget about that नाथाय जुजिनांगोन बिथांमोनहा जुजिदों बिथांमोनखौ आं सेल्युट खालामो MP Joyanta Basumatary आरो MP Rwngwra Narzary बिथांमोननि पार्लियामेन्टारि स्पीचखौ दसे उनाव आं प्ले खालामगोन जयन्त सारा बर' रावजों स्पीचखौ होदों आरो MP Rwngwra Narzaryआ इंलिशआव होदों दे बिथांनि बे इंलिशआव होनाय स्पीचखौ आं बर'आव ट्रान्सलेट खालामनानै साबटाइटेल होगोन ओके साबटाइटेल दासिम गोबां जाथाय जानानै थांबाय जायफोर जाथाया जानाङामोन बेबो जानानै थांबाय लाजिथाव बाथ्रा आं लाजिनाय मोनदों ओंखायनो बेफोर बाथ्राखौ आं दिनै मख'नाय नङा ओके बर'नि माखासे गिदिर गोलाव पलिटिकल लिडारफ्रा बुंदों बेयो मोनसे पलिटिकल इस्यु नङा आखाइ दिखांनानै बुंनाय बायदि जादोंना बेयो आंनि खामानि नङा आं मावा आंनि रेसपन्सिबिलिटि नङा पैथेटिक very very पैथेटिक लाजिथाव बे बाथ्राया लाजिथाव आरो दुखु गोनां बे बाथ्राया लाजिथाव आरो दुखु गोनां आं बिथांमोनाव सोंनो लुबैदों बे इस्युआ माथो नोंथाङा बुंदों पलिटिकल इस्यु नङा आं बुंनो सानदों आं कुइसन खालामनो सानदों बे ससियेल इस्यु नामा ना इक'नमिक इस्यु बिथांमोनहा पलिटिकल इस्युखौल' नायो नामा ससियेल इस्युखौ नाया नामा होमबा पलिटिकल लिडारफोरखौ जोंनो मानो नांगौ जोंनो नाङा ना जोंनि ससियेल इस्युखौनो बिथांमोनहा सल्भ खालामाबा we don't need political leaders we don't need okay we don't need आरो माखासे लिडारफ्रा बुंदों पलिटिकल लिडार्स आं जे मासियाव जदों बे मासियाव जनानै जेबो कमेन्ट होनो हाया ट्राइबेलाइजेशननि सोमोन्दै मासियानो गिलिरथार नामा सार मा एफा गिलिर मासि बेलाय कमेन्ट होनो हालाय मा मासि बेलाय मासिखौनो गारदो सोर हारिया लान्दा खान्दा जानो हमबाय मासियानो थानाय नङा मासिसिमखौनो जौहैनाय नङा जोङो सौहैनाय नङा मासिखौ आरो मोननाय नङा मासिया देरसिन नङा বসুমতাৰীজী ধন্যবাদ সভাপতি মহাশয় মই बर' भाषात ক'ব বিচাৰিছোঁ गोदानै मोनद' हारिखौ ST मोनथाय होनो नागिरनायनि सायाव बुंनाय मानिनां बुंथिगिरि आसामाव आथिखालाव अनजिमा गोबां आरो जौगासार मोनद' हारिनो ST होनो नागिरनायखौ लानानै ST बिग्रा हारिफोरनि आफाद गौथुमफोर आरो थाखानाय ST नि आफाद गौथुम फरायसा आफाद गोबां इउनिभार्सिटि आरो कलेजनि फरायसाफोर बा गासै रायजो राजाफोरा सोमावसारगासिनो दङ जेराव आसामाव दुंहाव थासारि सोलिनानै दं गुबुन फारसे आसाम सरकारजों दानानै होजानाय ग्रुप अफ मिनिस्टार्स आरो बावैसो 29 नभेम्बर 2025 खालि मोनद' हारिनो ST होनो मदद खालामनानै आसाम एसेम्ब्लियाव रिकमेन्डेसन ले खालामनाया अनजिमा बाङाय ST हारिफोरखौ समखिखांहोदों आरो जोंनाय अराव खि लुनानै होनाय थासारि सोमजिहोदों थाखानाय STफोरा एन्जय खालामबाय थानाय राइट्स एन्ड प्रिभिलेजाव खहा जाया खालामनाय जेबो थांखिखौनो मानिनाय जानाय नङा होननानै रायजो सरकार आरो मिरु सरकारनिसिम लोगोसेयैनो कनसार्न अर्गानाइजेशनफोरनिसिम हुमखि होदों बियो नंगौदि मोनद' हारियाबो सांबिधानिक आरो जौगानायनि मोन्थाय दं बिथांमोननि दाबिया मोनसे गोजाम दाबि नाथाय गोदान जेंनाखौ सुस्रांनो थांनानै थाखानाय STनि खहा जायोब्ला थासारिया मोजां जानाय नङा
एबा आउट अफ माने कन्ट्रोल जानो हागौ आंबो सासे एसटि निनो सासे सोद्रोमा हिसाबै आरो आसाम भारत सरकारनि मिनिस्ट्रि अफ ट्राइबल एफेयार एसटि कमिसन आरो रेजिस्ट्रार जेनेरेल अफ इन्डिया निसिम गोख्रोङै दाबि खालामो without affecting the rights and privileges enjoyed by the existing ST communities of Assam बे जेंनाखौ जाहाथे एमिकेबली सुस्राङो बेनि थाखाय खावलायनाय जाबाय श्री रवंगवारा नर्सरी जी Sir, I stand to rise regarding the protection of rights and privileges of the existing tribals while granting new ST status to 6 community in Assam. Sir, the Assam has been witnessing a situation of embarrassment amidst agitation demanding new status ST tribes by 6 communities and the fear of losing rights and privileges of the existing tribal communities in Assam since long time. The recent recommendation of the group of ministers constituted by the Assam Government for granting new scheduled tribes for 6 communities in Assam has triggered apprehension among the tribals organization and students of that their rights and privileges are being destroyed. So the tribal organization, students community from different universities and colleges are out in the streets and staging demonstration seeking protection of their rights and privileges. The conflict of interest has led to an undesirable situation of polarization. One is hopeful and the another is in despair. This is because the existing Aboriginal tribals, sons of the soils, are already facing land alienation and rapidly becoming more and more marginalized. They have lost thousands of lives for the protection of their identity, culture, and to ensure their political rights. In this juncture, government must take a role of guardianship to handle the situation holistically. Sir, the existing tribal communities have expressed their apprehension of losing their rights and privileges enjoyed so far while attempting to add new tribes under the same basket, and their apprehension is very admissible. Any policy decision of the government attempting to encroach upon the rights and privileges enjoyed by the existing tribals of Assam might crop up conflicting situations here. On the other hand, the 6 communities who are demanding new scheduled tribe status are of the opinion that they want their ST status without affecting the rights and privileges of the existing tribals in Assam. Under these circumstances, the government must take a practical and scientific approach to solve the sensitive issue in a timely manner, exploring maximum possibilities so that situations don't go out of hand. Further, it is noteworthy to say that the existing tribals of Assam are also affirmative towards the downtrodden communities to have their constitutional rights. They also must have enjoyed constitutional rights as they deserve. Therefore, my humble appeal to the government of India to take firm initiative to solve the issues of 6 communities without infringing upon the rights and privileges enjoyed by the existing tribals of Assam enshrined in the Constitution of India. They are of the opinion that the government should not try to pour extra water into a jar already filled. The consequences overflow. Furthermore, I appeal the government of India to initiate dialogue inviting all the organizations from both sides and explore the best possible way to adhering the constitutional provisions and procedures for enlisting communities as a new tribes in Assam. I hope the government of India will ensure integrity, sincerity for the protection of existing tribals while taking possible attempt to solve the issues of this community. बुंखानाय दैहुआव आरो दै लुबावोबा दैया उसिफावगोनसो बे बाथ्राखौनो एमपि रोनगोरा नार्जारिया गावनि स्पिचआव बुंदों मा बुंनाय जादों बेयो आसामाव अलरेडि जोंहा एसटिफोर दंखायो बेनि सायाव आरो एसटि सोबावोबा जेंना जागोन होननानै बिथाङा बुंदों दिनै एसेनोसै थेंक्स फर वाचिं गोजोन्थों I'll see you again in the next video. Until then, take care. Bye.